สวัสดีค่ะ. Shaˉ yaˇ daꞈ le naˍ, aˉ daꞈ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ ve, aˉ hk'awꞈ tcuh shaˍ nyi te nehˬ hk'a maˇ daꞈ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Shaˉ yaˇ daꞈ-oˬ le a, kaˇ daꞈ-oˬ le a. Shaˉ yaˇ daꞈ-oˬ le a, YouTube paˇ a. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ. สายยานเชื่อมอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร k'oˆ leh taˆ la k'oˆ ma ngaˬ geh a. Hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, yaꞈ puiˉ haˉ internet maˇ hpehꞈ awˬ leh mehˍ. Nawˬ paw, internet maˇ hpehꞈ cehˇ kaꞈ awˬ na a. Internet chi hk'aˬ ve a yeˇ a le naˍ le teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ ve. Kaˇ-oˬ le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, สัญญาณ internet maˇ daꞈ. Gu a shaˍ, teˇ peu-eˬ gu a shaˍ ve awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ. Hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Teˇ peu-eˬ chehˇ nyi shaˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ. Hkui sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ leh a, mawˬ daꞈ leh a, oˇ teˇ laiˉ g'aˇ kaˇ daꞈ-oˬ k'oˆ laˇ chehˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'aˬ hk'e naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ. K'aˉ ve ngaˬ paˇ awˬ k'o, maˇ taˆ ve, cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ teˇ te laˇ ve. ngaˬ paˆ k'o. Kaˇ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Maˇ taˆ ve, cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ teˇ te laˇ ve. No, internet maˇ daꞈ k'oˆ ma. Internet ไลฟ์สด maˇ g'a k'oˆ ma. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, lawˬ naˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ k'ai k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ haˉ สัญญาณ maˇ daꞈ ve aˬ. Ngaˬ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ le, chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o, kanˉ te kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ laˇ ve aˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a loˬ, maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ, yiˇ kaꞈ maˇ te laˇ le, tawˇ yaw kaꞈ kaˇ kaꞈ maˇ kaˇ hk'e le te laˇ ve. Nawˬ โทรศัพท์ yuˬ taˆ laˇ k'oˆ ma, nawˬ ve Wi-Fi yaˇ a nyi a. Kaˇ kaꞈ maˇ kaˇ te laˇ loˬ. Ngaˬ paˆ awˬ maˇ taˆ ve k'oˆ ma, cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te hkaˇ laˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ. YouTube paˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le naˍ. Laˇ huˍ yaˇ geh kaˇ daꞈ jaˇ tiˉ yoˬ le. Ngaˬ geh awˬ maˇ k'awꞈ kaˇ ve k'oˆ le, a ma te leh ngaˬ paˆ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ k'aˇ ve chaw. OK, nawˬ hui geh kaˇ k'o yaꞈ piˇ-oˆ naˉ le. Facebook paˆ awˬ lehˬ kaˇ daꞈ nehˬ, Facebook paˆ awˬ lehˬ maˇ kaˇ law ceˇ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ le, teˇ hkui g'a kaˇ heꞈ leh a. Ngaˬ kaꞈ maˇ kaˇ laˇ k'o nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ nyiˇ jaˇ k'oˆ ve. Te tuˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ nyuˇ ve le, tawˇ pawˇ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ yaw leh shu maˇ kaˇ laˇ k'o, nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ nyuˇ mehˍ. Yaw leh awˬ shu kaˇ k'o awˬ bon g'a k'o ha lehˬ ve le. Yaw leh kaꞈ maˇ kaˇ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma awˬ g'aˇ kaꞈ nyuˇ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ. Awˬ tehˬ k'oˆ chehˇ mehˍ. Hk'e k'ai le naˍ maˇ suhˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, le a tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le a tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. YouTube paˆ awˬ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ leh, YouTube paˆ awˬ 329 g'aˇ gaˬ la-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ daꞈ le, ทาง YouTube ไม่ได้ยินเลย ceˇ, YouTube paˆ awˬ maˇ kaˇ ceˇ yoˬ leh a. Oˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ ceh ceh kaꞈ gaˬ ve leh a, yaꞈ puiˉ mehˍ. Hk'e te le naˉ, hk'e taw taw kaꞈ k'ai laˇ ve. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'awꞈ te la maˇ suhˍ internet kaꞈ maˇ hk'aw, chaw hk'aw sa taˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw g'a maˇ g'a-oˬ. YouTube paˇ-oˬ mehˍ, YouTube paˇ-oˬ. Facebook paˇ-oˬ maˇ heˆ, YouTube paˇ-oˬ. Chaw aˉ nyi pehˇ nehˬ chaw k'o สัญญาณไม่เสถียร ceˇ chi ngaˬ geh k'o cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ k'ai ve. Teˇ hkui kaˇ teˇ hkui maˇ kaˇ k'ai ve. YouTube k'oˆ chehˇ ve yaˇ laˇ. Tuˇ nyi nyi โทรศัพท์ yehˇ leh laiˉ a ve. สัญญาณ maˇ awˬ nehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ g'a, teˇ pawˆ lehˬ g'a, โทรศัพท์ kaꞈ maˇ yehˇ tcuh yoˬ hpawˇ kaꞈ. Taˍ yoˬ le, teˇ pawˆ lehˬ g'a-oˬ mehˍ. Maˇ kaˇ kaˇ te laˇ k'o ngaˬ tawˇ paˉ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ lehˬ g'a-oˬ le, YouTube paˇ-oˬ. K'aˉ htaꞈ k'aˉ htaꞈ maˇ k'ai-o le, teˇ pawˆ lehˬ le, k'aˉ htaꞈ k'aˉ htaꞈ maˇ k'ai-o mehˍ le, zuhꞈ k'ai-o mehˍ le. Le, g'a-oˬ mehˍ le, g'a-oˬ mehˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw nyi YouTube paˇ-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ. YouTube paˇ k'awꞈ hpaw nyi. G'a daꞈ jaˇ-oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do nawˬ maˇ kaˇ teˇ hk'aw ve shu kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. YouTube paˇ-oˬ le, awˬ hkehˇ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ chawˬ paˉ oˇ paˉ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh รายการ awˬ bon, รายการ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 21 nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lawˬ k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, le taˇ luˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ lawn teˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi 21 nyi taˍ leh le 21 nyi taˍ leh awˬ 25 nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi 21 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ chi teˇ ceuˬ lehˬ le sa taˇ hpawnˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon sa taˇ hpawnˬ haꞈ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi 21 nyi taˍ leh 25 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi 21 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ leh 26 nyi te leh le 27 nyi ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law 40% taˍ leh 60%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 40% taˍ leh 60%. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40% taˍ leh 60%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 20% taˍ leh 60% hk'a gaˬ leh กรุงเทพ hpawˇ 30% taˍ leh 40% hk'a gaˬ ceˇ. Le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ deu tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ deu tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ le 60% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน ลำพูน ลำปาง leh จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ สติ taˍ taˇ g'aꞈ gehˬ piˇ le a yehˇ yehˇ g'aꞈ mehˍ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon le sa taˇ hpawnˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ le k'awꞈ loꞈ e shaˍ naˉ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa taˇ tawˆ la ve cawˬ ehˉ k'aw mehˇ ve maˇ heˆ le a pi chaw mawˇ hpehꞈ awˬ ve law k'oˆ ma 60 hpaˇ awˬ ve ceˇ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a leh le yawˇ kaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ la ve ceˇ. Le hk'e te leh ca k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ la ve htaꞈ pa taw le a pi chaw mawˇ chi le ธนาคาร ธ.ก.ส. g'uˇ suhˍ suh ve ceˇ k'oˆ ma. Oˬ, le a pi le yawˇ awˬ htehˇ te leh law ve ceˇ, 1 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ law ve 3 naˍ riˍ gaˬ e ve ceˇ k'oˆ ma. Le 3 naˍ riˍ gaˬ kaꞈ chaw maˇ jaˇ leh le mvuhˇ e ve ceˇ, le mvuhˇ e ve ceˇ hk'e te leh mvuhˇ a laˇ leh paiˍ leh maˇ tu la ceˇ mehˍ le nyi ma suhˍ kaꞈ awˉ pawˆ le ปั๊มหัวใจ ve ceˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a law ceˇ. Le shaˉ leh k'ai sheˍ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ chehˇ ve ceˇ mvuhˇ awˬ le a hpui pu a le จังหวัดน่าน hpawˇ naˉ hk'aw hk'oˆ awˬ ka mawˇ tcuh veu laˇ leh yaꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ hk'aw ธนาคาร awˬ naˉ le yawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ยื่นอุทธรณ์ leh maˇ g'a ve htaꞈ pa taw ca k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ la ve naˉ le ca k'awꞈ ยื่นทบทวนสิทธิ์ ca te la ve le ธนาคาร awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a piˇ ve laiˉ g'aˇ le chi teˇ pawˆ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o chi kaꞈ k'oˆ guiˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ pa taw hpu sehˆ ha baꞈ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le a loˍ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ maˇ suhˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ cawˬ ehˉ k'oˆ gaˬ la ve maˇ heˆ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a caˇ jaw kaꞈ chi teˇ hkui maˇ k'awꞈ g'a ve hk'aˬ hk'e te laˇ ve lehˬ k'oˆ leh le, aˉ meh aˉ kaꞈ yaꞈ shawˉ kaꞈ le a loˍ cawˬ ehˉ caˇ daꞈ loꞈ la ve maˇ heˆ le. A loˍ chi kaꞈ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ le, chi teˇ pawˆ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve le haˍ ve g'awˇ ve chaw aꞈ ceh tiˉ ga piˇ gaˇ ve ceˇ. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ le maˇ haˍ haiˬ ve kaꞈ le haˍ ve g'awˇ ve chaw te leh awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ yuˬ la ve maˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le maˇ haˍ kaꞈ haˍ ve te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ yuˬ la ve naˉ le, hk'e te leh awˬ le, chi teˇ pawˆ hk'a dehꞈ leuˆ a k'oˆ ve naˉ le k'awꞈ leuˆ ve awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ce yaˇ ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve law le. Maˇ jaˇ ve chaw maˇ awˬ ve aˬ ma hpawˇ le k'oˆ k'o, le ce yaˇ ve maˇ awˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mawꞈ htawˍ cawˬ ve kaˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ce yaˇ ve ceˇ maˇ ve lehˬ, le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le ce yaˇ maˇ ve chaw mawꞈ htawˍ kaˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw ce yaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ htawˍ kaˇ cawˬ leh awˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ hpanˍ ve teˇ moˍ law k'o teˇ pawˆ naˉ le mvuhˇ awˬ ขนส่ง awˬ hk'aw lo tiˉ g'a k'ai ve naˉ สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo po htawˇ chaw k'oˆ kaꞈ cehˬ nyuˇ cehˬ k'a biˇ ve ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve le mvuhˇ shawˉ naꞈ htaˇ kaꞈ k'ai leh law a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le maˇ te g'a ve le awˬ yanˇ peuˬ ve naˉ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o shu hoˆ ve htaꞈ pa taw le saˉ naˉ chi awˬ nyiˇ chi awˇ naˍ riˍ hpaw law a laˇ ve maˇ heˆ ve naˉ le hk'e k'o awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o shu hoˆ ve le hoˆ ve htaꞈ pa taw le laiˉ g'aˇ law k'o naˉ le awˬ yanˇ gaˬ oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve naˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ kaꞈ law a ve kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ leh awˬ yanˇ gaˬ laˇ leh shu hoˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a te a ve yaꞈ nyi kaꞈ k'ai a oˬ ceˇ. Hk'e kaꞈ shawˉ pawˍ teˇ naꞈ k'awꞈ tu leh k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Nyi a nyi sheˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le a yiˇ hk'aˬ hk'e tawˍ g'uiˬ ve le teˇ hpaˍ law k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve mvuhˇ hk'aw yaꞈ la ve lehˬ sha ve maˇ heˆ mehˍ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ maˇ puiˉ law k'o kaꞈ shu geh awˬ kaˇ mawˇ tcuh veu laˇ leh g'a laˬ ve, teˇ nyi laˬ kaꞈ maˇ g'a, nyiˇ nyi laˬ kaꞈ maˇ g'a piˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le. A lo haꞈ k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o taˇ kiˬ heˆ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ g'a ve naˉ ce yaˇ ve le g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi leh le chi nyi tehˆ nyi k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh awˬ chi nyi tehˆ nyi leh awˬ k'awꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e taw taw nyi ma taˇ kiˬ heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu a ve hk'a suhˍ law k'o a hpeuˇ le a hpeuˇ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo One Stop Service k'oˆ ve naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn te leh caˉ daꞈ leh awˬ le maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o pa haˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ te k'ai tuˬ le te k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le nyi ma hk'e taw taˇ kiˬ piˇ le hk'a dehꞈ law a sheˍ le awˬ lawn k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi nyi tehˆ nyi ve ยื่นอุทธรณ์ ve chi teˇ hpaˍ awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'ai a laˇ ve ceˇ. Hk'e taw taˇ kiˬ a heˆ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ tzuhˆ k'ai laˇ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o chi teˇ ha pa 31 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ tzuhˆ leh 20 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ k'awꞈ tzuhˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e taw taw taˇ kiˬ heˆ le. Chi teˇ tcuhˉ chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw jeˇ a heˆ kaꞈ hpehꞈ ve le maˇ heˆ leh kaꞈ sawˉ awˬ shu a hpeuˇ awˬ hpaw a laˇ k'o le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca chehˇ nyi maˇ heˆ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ pa haˉ cawˬ ve law k'o ca ยื่นอุทธรณ์ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ ca k'awꞈ te keu hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a hpeuˇ awˬ kaꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a hpeuˇ 878 kaꞈ cawˬ ve teˇ kaˬ le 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 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hpawˇ caˉ daꞈ ve เจ้าหน้าที่ mui a leh awˬ lawn teˇ hpaˍ hpaw haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e taw taˇ kiˬ heˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ jiˬ cheˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ g'a jaw ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ tehˬ awˬ na haˍ ve naˉ hk'e te leh awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ cawˬ cawehˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ leh keu a laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi chi nyi tehˆ nyi leh le k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e taw taw nyi ma taˇ haw naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo sa taˇ hk'a dehꞈ law na sheˍ. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le kanˉ hk'a k'awꞈ gu chehˇ ve naˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le 2569 hk'awꞈ ve chi awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ la leh hpfuhˆ dawˇ nyi a k'oˆ ve naˉ le aˬ ma te maˇ g'a ve le maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaˇ cawˬ ve k'oˆ leh kaˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaˇ cawˬ ve te keu laˇ leh maˇ g'a ve chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o k'awꞈ chaꞈ nyi leh mawˬ ve law k'o le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teh a ve awˬ hk'aw lo maˇ geh a ve law k'o naˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ pawˆ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ le peuˬ laˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ piˇ k'ai tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve kaꞈ a ciˉ heh jaˇ ve naˉ hk'e k'o laiˉ g'aˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ tehˬ tehˬ haˍ ve kaꞈ maˇ g'a ve le cawˬ a maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ kaˇ le kaˇ awˬ piˍ naˉ 26 awˬ hk'oˆ k'ai ve law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo piˇ ve ceˇ. Leh le mawꞈ htawꞈ saˍ kehˍ law k'o 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'ai ve law k'o piˇ ve ceˇ mehˍ. Leh mawꞈ htawꞈ nyiˇ hkeh cawˬ leh teˇ hkeh le awˬ hpfuhˇ piˇ maˇ peuˬ heꞈ ve kaꞈ piˇ ve ceˇ. Leh mawꞈ htawꞈ kaˇ cawˬ leh paˇ awˬ leh yehˇ maˇ g'a ve le, ป้ายทะเบียน kaꞈ maˇ g'a tawˍ ve naˉ, ขนส่ง hk'aw maˇ g'a tawˍ ve le, yaꞈ hk'aˇ awˬ meh cawˬ heꞈ ve chi hk'e ve law k'o kaꞈ le piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ hawˉ caˇ awˬ leh le, hawˉ caˇ awˬ ve liꞈ maꞈ cawˬ ve naˉ le, hpu piˇ daꞈ ve liꞈ maꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ meh maˇ g'a pa heꞈ ve chi hk'e ve law k'o kaꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui chaw mawˇ ve awˬ meh baꞈ teˇ hpaˍ yehˇ a leh mawꞈ htawꞈ kaˇ ca vuiˬ ve chi hk'e te yehˇ k'ai a ve cawˬ ve law k'o kaꞈ, chaˬ g'a leh laꞈ htaˉ cawˬ ve law k'o piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui pa haˉ lonˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve lehˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ cawˬ ve awˬ leuˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh le, chi teˇ moˍ pa haˉ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ mawꞈ htawꞈ le nyiˇ hkeh shehˆ hkeh maˇ cawˬ cawˬ, kaˇ maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ cawˬ ve te keu a laˇ k'o lehˬ, haˆ g'a k'awꞈ yuˇ uiˍ htaw ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e taw taw taˇ kiˍ le, 20 nyi 9 ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ k'awꞈ teh a laˇ ve ceˇ. Awˬ yanˇ tzuhˆ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o liꞈ hiˉ yaˇ maˇ hiˆ kaꞈ liꞈ hiˉ yaˇ te keu a laˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve le ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu teˇ sehˉ le awˬ leuˉ cawˬ ve law k'oˆ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu cawˬ ve k'oˆ leh keu a laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ cha mawˬ leh maˇ hiˆ hiˆ ve keu a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ yaˇ haˉ teˇ hpaˍ le liꞈ hiˆ chehˇ ve นักศึกษา กศน hiˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Le piˇ cawˇ maˇ piˇ cawˇ ve naˉ chi teˇ hkui awˬ maˇ jeˬ cheˆ peuˬ heꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a chehˇ a leh le maˇ k'awꞈ g'a ve ce aˉ ve le, maˇ heˆ leh kaꞈ awˬ suhˉ ลงทะเบียน g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o le, yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ leh naˉ le, 20 nyi 9 ha pa 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ te loꞈ la leh le k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi tcuh laˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ ธนาคาร awˬ maˇ k'ai gaˇ, maˇ heˆ kaꞈ le a hpuˇ awˬ maˇ k'ai gaˇ ve law k'o kaꞈ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo kaꞈ te g'a ve ceˇ. Le ยื่นอุทธรณ์ ve naˉ le maˇ heˆ kaꞈ แอปทางรัฐ le เว็บไซต์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Le maˇ heˆ leh awˬ maˇ te puiˉ law k'o ธนาคาร le กรุงไทย ออมสิน ธ.ก.ส. ธ.อ.ส. ธนาคารอิสลาม le chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca te hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh maˇ maw maw law k'o le a hpuˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh เจ้าหน้าที่อำเภอ ฝ่ายปกครอง kaꞈ le teˇ pawˆ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a chehˇ a ve maˇ g'a ve ce aˉ ve teˇ moˍ naˉ le mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ cawˬ caweh, hpu awˬ sehˉ maˇ cawˬ caweh kaꞈ hpu awˬ sehˉ cawˬ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ cawˬ ve k'oˆ leh keu a laˇ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o ฝ่ายปกครอง hpawˇ kaꞈ le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ hpehˇ keu leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ สำรวจ la tuˬ yoˬ, k'awꞈ g'aꞈ chaˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le a loˬ, uˉ k'oˍ caweh naˍ ve maˇ heˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn kaꞈ ca k'oˆ a laˇ k'o naˉ le, laiˉ g'a k'oˆ ve ponˬ laˇ htaˇ te a laˇ ve daꞈ oˬ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˇ htaˇ te a laˇ ve toˉ k'o daꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ haˍ haiˬ kaꞈ haˍ ve te leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve maˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ teˇ pawˆ le k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 12 shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'awꞈ ยื่นทบทวนสิทธิ์ la ve le ยื่นอุทธรณ์ la ve a laˬ hk'e shehˆ laˬ g'aˇ hk'e gaˬ la peuˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ le cawˬ ve kaꞈ piˍ awˬ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh le yaꞈ nyi kaꞈ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh le k'awꞈ caˉ leh kaꞈ ce aˉ ve teˇ moˍ htaꞈ naˉ le g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a le ce aˉ ve teˇ moˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le teˇ yanˇ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ ve jeˬ cheˆ liꞈ tawˆ la laˇ k'o le hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ le chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le neˉ hui maˇ g'a ce aˉ tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Chi kaꞈ le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le aˬ miˍ hpfuhˇ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ laˬ shaˍ le a loˇ sa taˇ te tawˆ k'o e zuhꞈ teˇ pawˆ teˇ le te tawˆ laˇ ve maˇ heˆ, teˇ hkui teˇ hkawˇ teˇ te laˇ ve Nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le, ngaˬ hui kaꞈ oˉ k'oˍ naˬ ve cawˬ ehˉ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hui teˇ maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ hui kaꞈ oˉ k'oˍ naˬ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ mehˍ le. Sa taˇ hpehˇ taˆ laˇ ve, teˇ nyi k'o teˇ yaꞈ, nyiˇ nyi k'o nyiˇ yaꞈ te a laˇ k'o le, sa taˇ paoˉ paˍ kaꞈ oˉ k'oˍ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ k'ai la yoˬ le. Hk'e k'o sa taˇ haꞈ yuˬ paˍ chaw kaꞈ le oˉ k'oˍ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ, oˉ k'oˍ meuˍ ve hk'aˬ hk'e ve aꞈ na maˇ heˆ, hk'aˬ ve aꞈ yuˬ a maˇ heˆ k'ai ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi tuˉ k'o sa taˇ le zuhꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ naˉ le, chi aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ caˉ daꞈ ve le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ ha pa ve aꞈ, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ le 315 baꞈ hk'e บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chaw teˇ yehˬ k'a ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve le. Hk'e k'o aˬ miˍ miˇ teuˇ laˇ haꞈ, aˬ miˍ miˇ teuˇ le, laˇ haꞈ htaꞈ yehˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ yehˬ ve awˬ aˬ miˍ miˇ teuˇ keu a ve chaw teˇ maˬ teˇ keu a ve htaꞈ pa taw, teˇ yehˬ k'o teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o 315 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o le chi ve awˬ hk'aw lo g'a ve kaꞈ nyiˇ moˍ hk'e pehˍ ve law mehˍ hk'a dehꞈ na le. Awˬ lawˉ teˇ moˍ le, awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ, ponˬ laˬ taˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a leh, cawˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ g'a ve teˇ hpaˍ le hk'e te leh, โครงการ le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ naˉ le ponˬ laˬ taˇ htaˇ ลงทะเบียน leh g'a jaw ve awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Le chi awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ g'a ve k'awꞈ caˉ g'a leh, le ponˬ laˬ taˇ htaˇ aˬ miˍ hpfuhˇ ลงทะเบียน jaw ve chaw teˇ hpaˍ g'a yehˇ chehˇ ve, g'a chehˇ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve aꞈ 315 baꞈ ga laˬ ve chaꞈ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ อัตโนมัติ le k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le aˬ miˍ hpfuhˇ taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawˉ nawˬ aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ ลงทะเบียน sheˍ htaˇ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve le chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน leh g'a ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui haˆ g'a ยืนยันตัวตน ve yoˬ mehˍ. Kuˉ lu k'awehꞈ nawˉ e ve sehˆ maˍ maˇ taˆ peuˬ heꞈ ve law k'o, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le 100% maˇ g'a heꞈ ve mehˍ. Kuˉ lu k'awehꞈ nawˉ e ve sehˆ maˍ taˆ peuˬ a laˇ ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Le hiˉ ha pa law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo taˍ g'a k'ai ve yoˬ. Le hk'e k'o chi aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ yoˬ mehˍ le nawˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ g'a ve teˇ moˍ lehˬ le oˇ ve awˬ hk'aw lo kuˉ lu k'awehꞈ nawˉ e sehˆ maˍ g'a taˆ la tcuh heꞈ ve ceˇ. Oˇ ve taˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi awˬ kaˍ g'a hkanˍ heꞈ ceˇ. Teˇ nyi awˬ kaˍ hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ e leh le aˬ miˍ hpfuhˇ ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. 315 baꞈ g'a k'ai tuˬ ve naˉ le. Chi ve meh hk'aˬ kaꞈ ลงทะเบียน ve le k'oˆ k'o le hk'a dehꞈ na mehˍ le. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค k'oˆ ve le saˉ naˉ le aˬ miˍ ไฟฟ้า te kuiˬ saˉ naˉ awˬ ti teˇ kaˬ le le nawˬ hui บัตรประชาชน yuˬ leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le maˇ k'ai gaˇ ve law k'o, เว็บไซต์ le การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค maˇ k'oˆ การไฟฟ้านครหลวง k'oˆ ve le เว็บไซต์ อินเทอร์เน็ต hk'aw kaꞈ ลงทะเบียน g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ หมายเลขบัตรประชาชน le awˬ le nawˬ yehˬ hk'aw aˬ miˍ yehˇ chehˇ ve ka naˉ mehˆ cawˬ ve oˇ ve รหัส le oˇ ve teˇ hpaˍ g'a keu ve yoˬ. Le hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ยืนยันตัวตน peuˬ heꞈ htaˇ e leh aˬ miˍ hpfuhˇ ลงทะเบียน g'a k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o, ลงทะเบียน g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le 10 ha pa htaˇ e leh taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le aˬ miˍ hpfuhˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ ลงทะเบียน leh hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ ลงทะเบียน sheˍ htaˇ le nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ lu k'awehꞈ nawˉ e ve sehˆ maˍ g'a g'a tcuh heꞈ ve mehˍ le. Oˇ ve leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ e leh aˬ miˍ hpfuhˇ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ lehˬ awˬ piˍ teˇ moˍ peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน leh aˬ miˍ hpfuhˇ g'a jaw ve law k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve law k'o, awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ. Hk'e te leh le aˬ miˍ hpfuhˇ g'a k'ai ve chi kaꞈ le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ chi kaꞈ le nawˬ aˬ miˍ yehˇ ve naˉ teˇ ha pa ve aꞈ, 315 baꞈ awˬ leuˉ yehˇ ve law k'o le, aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ ma peuˬ k'o oˇ ma g'a keu ve ceˇ. Tawˇ pa te k'o le nawˬ aˬ miˍ hpfuhˇ yehˇ peuˬ ve naˉ 400 baꞈ hpfuhˇ yehˇ peuˬ ve law k'o le, chi บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 135 baꞈ ve chi awˬ hk'aw maˇ g'a-o ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nawˬ awˬ ha baꞈ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a keu ve ceˇ le aˬ miˍ hpfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ 315 baꞈ ga laˇ ve chi lehˬ, nawˬ aˬ miˍ yehˇ ve 1 ha pa ve awˬ hk'aw lo 315 baꞈ awˬ hawˉ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hpaˍ law k'o aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a keu ve naˉ, awˬ lawn k'o โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ yaw keu laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o nawˬ yehˇ maˇ jaˇ law k'o kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a law mehˍ. Aˬ miˍ hpfuhˇ chi maˇ yehˇ htaˇ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve 315 baꞈ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ awˬ k'ai shaˍ le iˉ kaˆ hpfuhˇ, iˉ kaˆ chaw iˉ kaˆ naˉ paˍ pa k'oˆ ve mehˍ le. Neˇ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw iˉ kaˆ tcuhˉ leh loꞈ la ve oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ le. Meuˇ hk'aw ve iˉ kaˆ naˉ paˍ pa ceh k'oˆ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo law k'o le, awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. การประปาส่วนภูมิภาค le, awˬ hk'aw lo g'a ca ลงทะเบียน la ve ceˇ, website kaꞈ hpehꞈ-aw le, saˉ naˉ kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ, บัตรประชาชน yuˬ veu laˇ leh g'a ca ลงทะเบียน la ve ceˇ mehˍ. Le chi lehˬ 1 ha pa ve aꞈ 100 baꞈ ceˇ, teˇ g'aˇ ve 100 baꞈ g'a, teˇ yehˬ k'a ve 100 baꞈ g'a ve naˉ le, chaw iˉ kaˆ hpfuhˇ le, iˉ kaˆ naˉ paˍ pa naˉ le, mvuhˇ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a dehꞈ na heꞈ le, nawˬ iˉ kaˆ yehˇ ve le 100 awˬ hk'oˆ awˬ k'ai ve law k'o, maˇ g'a-o ve ceˇ mehˍ. Le 100 taˍ leh 315 baꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ ve chaw law k'o naˉ 100 baꞈ g'a heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ 100 awˬ hawˉ yehˇ ve law k'o iˉ kaˆ hpfuhˇ maˇ g'a keu ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ iˉ kaˆ yehˇ ve naˉ 315 baꞈ hk'a gaˬ yehˇ gaˬ ve teˇ moˍ law k'o, 100 baꞈ yawˇ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ iˉ kaˆ yehˇ ve 315 baꞈ awˬ hk'oˆ k'ai ve law k'o, 400 baꞈ peuˬ k'o 400 baꞈ hk'a biˇ g'a keu ve ceˇ, 100 baꞈ ve kaꞈ maˇ g'a-o ve naˉ. Le hk'e k'o iˉ kaˆ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le, yehˇ maˇ law k'o peuˬ maˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ maˇ law k'o naˉ le, chi maˇ yehˇ law k'o maˇ kaꞈ maˇ g'a keu ve naˉ. Le yaꞈ hk'aˇ nawˬ 101 หน่วย taˍ, 101 baꞈ taˍ leh awˬ 315 baꞈ awˬ hk'aw lo ceh yehˇ ve law k'o, 100 baꞈ ga laˇ heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 315 baꞈ awˬ hk'oˆ k'ai laˇ k'o 1 baꞈ kaꞈ maˇ g'a-o ve ceˇ. Le chi kaꞈ iˉ kaˆ hpfuhˇ le, iˉ kaˆ naˉ paˍ pa teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le, iˉ kaˆ hpfuhˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Le iˉ kaˆ kaꞈ a yiˇ uiˍ ve le, iˉ kaˆ maˇ dawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ a leh le. Hk'e te leh iˉ kaˆ hpfuhˇ 100 pa ve 100 baꞈ ga laˇ ve kaꞈ hkehˇ a ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ law na ve maˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh awˬ le nyi ma gawˬ lehˬ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai yoˬ le. Po htoˇ kawˆ suh la yoˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve le, suh naˍ teꞈ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ ceˇ, suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ naˍ jaˇ leuˉ jaˇ ve suh naˍ teꞈ naˍ maˇ suhˍ ve hkawꞈ g'aˇ k'aw miˇ a ceˇ mehˍ le po htoˇ. Mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve ceˇ, sa tiꞈ teˇ mehˍ le. Mvuhˬ chi kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehˇ ve awˬ ceuˬ law k'o hehˉ jaˇ law mehˍ le. Mvuhˇ awˬ ceˇ mehˍ, บ้านหัวช้าง le, ตำบลเมืองแกลง le, จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le. Chi teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ, mvuhˬ g'awˆ veu laˇ leh te caˇ ve ceˇ le. Mvuhˬ g'awˆ veu laˇ leh te caˇ leh teˇ geh hpoˆ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma, suhˍ g'aˇ caˇ ve ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui mvuhˬ caˇ ve suhˍ g'aˇ chi mvuhˬ tawꞈ ve ceˇ, lehˆ jaˇ jaˇ ve awˬ hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le po htoˇ. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo le hpu maˇ k'oˆ le mvuhˬ caˇ g'awˆ veu laˇ leh teˇ geh te caˇ ve ceˇ k'oˆ ma, teˇ mvuhˬ hk'u lonˉ le. Hk'e te leh mui a leh teˇ geh hpoˆ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ po htoˇ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ te laˇ leh shaˉ cha laˇ leh kuiˬ suhˉ-e te tawˆ laˇ leh naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh awˬ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ a k'awꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, oˇ mvuhˬ caˇ ve g'awˆ veu laˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ mawˇ le. Oˇ mawˇ a k'awꞈ yuˬ maˍ piˇ leh mvuhˬ oˇ teˇ yaꞈ chaw le, yawˇ caˇ jawˬ ve awˬ mvuhˬ a shuˍ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ve le. Awˬ tawꞈ ma cawˬ ve mvuhˬ awˬ yaꞈ htaꞈ cawˇ-e ve law ceˇ. Yuˬ veu laˇ leh teˇ geh te caˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo awˬ chawˇ paˆ teˇ geh hpoˆ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma suhˍ g'aˇ le. Chi teˇ hkui mvuhˬ tawꞈ leh suh naˍ teꞈ naˍ maˇ suhˍ ve awˬ hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ po htoˇ. Kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ le. Sa tiꞈ teˇ mehˍ teˇ pawˆ pawˆ law k'o neˉ hui caˇ jaw ve mvuhˬ a shuˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o taˇ yuˬ te caˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Taˇ yuˬ te caˇ le, maˇ shawˉ meuˇ law k'o mvuhˬ tawꞈ ve chi kaꞈ suh lawˬ lawˬ ve a naˍ yoˬ le. Kawˆ jaˇ le awˬ tawꞈ ma hehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve awˬ lawn le. Hk'e te leh naˍ manˇ awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ k'ai shaˍ. Suhˉ awˬ lawn k'o, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le. Naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ teˇ yanˇ le le 1 liˆ ve aꞈ, 85 สตางค์ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ taˆ ve awˬ naˍ manˇ diesel ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ kehˉ g'aꞈ ve mawꞈ htawˍ yehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, naˍ manˇ haˆ ca keu aˉ suhˉ awˬ lawn k'o, a laˬ hk'e 1 บาท k'awꞈ taˆ ve ceˇ, 85 สตางค์ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ diesel toˉ k'o maˇ taˆ ceˇ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le, naˍ manˇ diesel B20 le. Naˍ manˇ diesel maˇ taˆ k'oˆ ve law le. Oˬ le, 85 สตางค์ ceˇ. Naˍ manˇ diesel kaꞈ taˆ ve law premium ceˇ law maˇ taˆ ve le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Naˍ manˇ diesel teˇ yanˇ 1 liˆ ve 50 บาท ve ceˇ maˇ taˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ diesel B20 kaꞈ taˆ ve law mehˍ. 1 liˆ ve aꞈ 85 สตางค์ ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Oˬ, naˍ manˇ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ g'aˇ hteꞈ taˍ taˆ laˇ yoˬ hehˉ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ jehˇ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า te kuiˬ awˬ te awˬ kaꞈ le aˬ miˍ suhˍ lonˉ hpehˇ keu ve ceˇ k'oˆ ma, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ a le aˬ miˍ te kuiˬ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui lehˬ le yaꞈ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ hehˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ hpawˇ law k'o kaꞈ, a loˬ hk'e k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ haˍ la chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ yaꞈ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hkiˉ ve naˉ le hkiˉ ve le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'e k'o shawˉ awˬ lawn k'o kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ laˇ k'o le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ lehˬ le naˍ manˇ diesel B20 law k'o naˉ le shawˉ pawˍ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ peuˬ 85 สตางค์ le taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, shawˉ awˬ lawn k'o lehˬ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ le diesel B20 leh awˬ naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le naˍ manˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haˆ ca keu aˉ mehˍ le shawˉ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ laˇ k'o le chi kehˉ k'awꞈ hk'aˆ taˆ k'ai laˇ k'o, neˇ hui chi maˇ ehˍ g'a ve le hpu chi ma ma peuˬ kaꞈ naˍ manˇ chi maˇ ehˍ g'a la ve yoˬ le. Hk'e k'o 1 liˆ ve aˬ laˬ hk'e 1 บาท hk'e gaˬ ve law mehˍ le 85 สตางค์ gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ nyiˇ สตางค์ maˇ cha-o le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ 1 บาท taˆ e tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ le naˍ manˇ diesel awˬ hpfuhˇ naˉ le 36 บาท 49 สตางค์ ceˇ mehˍ, 85 สตางค์ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E85 le 27 บาท 43 สตางค์ ceˇ. Naˍ manˇ E20 le 31 บาท 49 สตางค์. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ 95 36 บาท 49 สตางค์. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ 91 le 36 บาท 12 สตางค์ ceˇ. Chi lehˬ le shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˉ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ taˆ k'ai ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le teˇ kaˬ kaꞈ a ciˉ peu daꞈ tuˬ yoˬ le. Teˇ kaˬ kaˬ law k'o lehˬ, tawˇ pa te k'o mehˬ haw shawˉ hpawˇ hk'e k'o naˉ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ ve le. A ma te le k'oˆ k'o mehˬ haw shawˉ hpawˇ law k'o g'awˬ k'ai ve vuiˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˍ manˇ le mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ keu yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ haˆ ca keu aˉ k'o, g'aꞈ mi aꞈ heꞈ naˉ le shawˉ awˬ lawn k'o mvuhˇ hteˇ la paˉ 5 naˍ riˍ taˍ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le 85 สตางค์ k'awꞈ taˆ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn สตางค์ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ law cawˬ heˍ law le, teˇ law cawˬ heˍ law ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve ngaˬ kaꞈ laˬ hk'e leuˇ e te laˇ ve le. Chi teˇ hkui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ g'a ve teˇ hpaˍ le, maˇ g'a ve teˇ hpaˍ naˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le ciˉ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o naˉ le, ไทยช่วยไทย Plus le 60 40 ve awˬ hk'aw lo แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'awꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le ไทยช่วยไทย Plus le 60 40 le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 บาท k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a ve naˉ le maˇ g'a ve ceˇ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o nawˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e leh yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 บาท k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ ha pa ve 1000 1000 บาท naˉ le hk'e k'o a laˬ hk'e hkawꞈ laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a ve chi teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le hk'e k'o แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ไทยช่วยไทย Plus 60 40 le k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ suhˍ ha pa maˇ g'a oˬ naˉ le 8 ha pa 9 ha pa awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve 1000 1000 บาท le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 60% leh neˇ hui paˇ 40% g'a tawˆ ve le, pawˇ daꞈ leh yehˇ ve naˉ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ nyi ve a 200 keu laˇ ve, hk'e k'o neˇ hui paˇ awˬ 133 baꞈ g'a tawˆ ve naˉ, hk'e k'o teˇ nyi ve a 300 hpfuhˇ mawˇ pa caˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa a shu maˇ yehˇ peuˬ heˆ le. A loˇ ngaˬ k'o hk'aˬ nyiˇ baꞈ maˇ loˇ mehˍ le. Yehˇ shaˍ jaˇ le, yehˇ ve k'o shaˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le g'a caˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le, maˇ g'a ve le awˬ suhˉ hpawˇ maˇ k'awꞈ caˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, 3 ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a teuꞈ aˉ ve yoˬ. 8 ha pa leh 9 ha pa awˬ hk'aw lo 1000 baꞈ ve oˇ ve maˇ g'a ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ 17 nyi le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ hpaꞈ ve teˇ moˍ law k'o le, 8 ha pa leh 9 ha pa awˬ hk'aw lo ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui a le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ไทยช่วยไทย Plus le 60 40 awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ kaꞈ kaꞈ teˇ ha pa 1000 baꞈ k'awꞈ g'a ve naˉ le, awˬ nyi paˍ นพดล liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve le, yawˇ sa taˇ hk'aˬ hk'e awˬ na e laˇ naˍ maˇ suh naˉ le, maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ลงทะเบียน leh maˇ k'awꞈ caˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Maˇ g'a-oˬ ve mehˍ le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o kaꞈ 10 ha pa htaˇ g'a ve, awˬ piˍ teˇ moˍ toˉ k'o 8 ha pa htaˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ g'a k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le g'a caˇ chehˇ a ve awˬ suhˉ hpawˇ le chi awˬ suhˉ hpawˇ ลงทะเบียน leh maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a-oˬ ve yoˬ le. 8 ha pa leh 9 ha pa ve, yaꞈ hk'aˇ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo 60 40 awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ tcuh laˇ ceˇ. Le chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ awˬ pon naˉ le nawˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a ca k'awꞈ yehˇ ve law mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน leh maˇ k'awꞈ caˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. A loˬ, yaꞈ nyi le po htoˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ vaˇ htaˇ le ngaˬ kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ tawˆ la k'o awˬ ca vuiˬ caˇ la le sa g'uˇ htaˇ kaˇ g'aꞈ tawˆ la k'o yaꞈ nyi chi le ngaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ meuꞈ jaˇ leh kaˇ g'aꞈ tawˆ la ve naˉ. Hk'e te leh kaˇ mehˍ viˉ vawˇ viˉ vawˇ naˍ piˇ g'uiˬ paˇ teˇ k'ai mawˬ dawˇ leh po htoˇ naˍ piˇ g'uiˬ chaw teˇ g'aˇ suh ve luˉ ci la ve ceˇ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ law ceˇ chaw mawˇ a shaꞈ 66 hk'e gaˬ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ suh luˉ yaꞈ la ve le. A loˬ, naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ suh kaꞈ chaw suh ve kaꞈ luˉ yaꞈ la ve, cawˬ hk'awꞈ hpaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ le. A ma te naˍ maˇ suh le naˍ piˇ g'uiˬ chi kaꞈ mvuhˇ kaꞈ luˉ te taw hpawˇ hawˉ awˬ mvuhˇ teˇ hk'aw teˇ yaꞈ la ve k'oˆ ma le hk'e k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ law ceˇ le สภานครพิงค์ paˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma po htoˇ hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ a laˬ hk'e 66 ceˇ le. Chaw mehˉ a ve cawˬ law k'o haˉ ca g'aꞈ ca nyi mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, oˇ YouTube paˇ awˬ chaw maˇ jaˇ mehˍ le 647 g'aˇ gaˬ la law le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'a leh, Facebook paˇ awˬ 1200 g'aˇ hpaˆ hk'e chehˇ a law le awˬ bon uiˍ jaˇ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ chaw kaꞈ mehˇ maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ kehˇ le hk'aˬ ma e cawˬ kaꞈ oˇ ma ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon sa taˇ piˇ ve coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn nyi ma gawˬ lehˬ te a heˆ mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ yoˬ ceˇ le. Maˇ shehˍ awˬ piˍ g'a ve teˇ moˍ teˇ pawˆ hk'a peu-eˬ k'awꞈ caˉ g'a naˍ le. Le hk'e k'o sa taˇ law na ve teˇ yoˬ le. Bon hk'a dehꞈ lawꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law le k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ te toˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a yiˇ te le g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ naˆ yaweh loˍ law k'o kaꞈ le na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ tawˇ yaw maˇ jaˇ leh mawˇ kaꞈ paoˉ haw maˇ g'a-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yehˇ chehˇ ve chaw law k'o, peuˬ peuˬ laˇ k'o yehˇ la chehˇ-aw le. Laiˉ g'aˇ uˉ k'oˍ diˆ naˍ uˉ hpu hpeuˆ sha geh ve le. Naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve chi yehˇ a leh sha kaꞈ maˇ geh uˉ hpu kaꞈ maˇ g'a g'awˬ k'oˆ laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve ceˇ bawˆ sehˉ bawˆ sehˉ a leh hkehˇ la-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Laꞈ sheh hkui sheh chuˇ kaꞈ hkehˇ la law k'oˆ leh le. Laiˉ kawꞈ laiˉ kawꞈ k'awꞈ shaˍ laˍ ve kaꞈ cawˬ a le. Yehˇ a nyi le, teˇ hk'e tiˉ bawˆ nehˉ a leh teˇ hk'e tiˉ na e ve naˆ tsuhˇ maˇ heˆ mehˍ le. G'a na g'a tuˬ loˍ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.